Árni Egilsson er fættur í Reykjavík árið 1939, sonur hjónuna Egils Árnasonar stórkaupmanns og Ástu Norman listdansara. Mín vinna er aðalega fólkin í því að hérna, spila kontrabassa í stórum hljómsveitum. Þegar ég byrjaði hérna í Los Angeles, þá var mín vinna aðalega sjónvarp. Það var frekar lítið gert að myndum hér og þær myndir sem voru gerðar hérna yfirleitt notuðu ekki stórar hljómsveitir eða sinfóníuhljómsveitir. Það eru aðeins örfáir sjónvarpsþættir sem að nota hljómsveitir í dag. En eftir að Steven Spielberg gerði hérna sína stóru myndir, þá hefur þetta breyst. Og það er yfirleitt í augnablikinu, þá vinnum við með 100 manna hljómsveitum hér. Sinfóníuhljómsveitir er svona sem hljómsveit er það eiginlega það fullkomnasta form sem við höfum hér. Þennan dag sem við fylgdum Árna í vinnuna var hann að leika fyrir tónskáldið James Horner sem er upprennandi ungt kvikmyndatónskáld þó hann eigi yfir 100 myndir að baki, þar á meðal Apollo 13 og Braveheart. Í dag er það Courage Under Fire. Þessi starfskrim sem ég er í er einlega svona toppurinn af því að vera hljóðfæraleikari hér. Ég meina þannig að hérna launin eru betri held sem við erum með. Þetta er mjög vel launastarf. Ég held að sé mjög þægilegt að mörgu liði að vera hljóðfæraleikari í Los Angeles. Í stúdíónum og kannski í Los Angeles Philharmonic sem er mjög þekkt og góð hljómsveit og vel borguð staða sem er vel borguð hljómsveit. En ég held yfirleitt almenningur eða þú veist fólk sem er ekki í þessum tveimum greinum eigi mjög erfitt uppdráttar. Frekar erfiðara kannski heldur en í öðrum borgum. Eftir langa vinnuviku er Árni kominn í 3 daga frí. Hann og Dorit kona hans ætla að slaka á í sumarbústað sínum á stað sem nefnist Mammoth Lakes. Árni, hvað kom til að þú fórst að spila á bassa? Já, það var eiginlega slysni. Það var vinur minn, sem var setna vinur minn, Sigurbjörn Ingþórsson, bassaleikari, heitinn, var að fara í ferðalag til hérna.
Evrópu og hérna Afríku minni mig. Og skuldi eitthvað að skatta, svo þess að hann vilt að selja bassan sinn. Og af einhverjum ástæðum þá endaði með því að ég keypti bassan hans og fékk eina kennslustund með. Og kennslustundin var í því falin að setja bassan inn í bíl, sem er óttalegt fyrirtæki náttúrulega. Og þannig byrjaði nú þetta. En áður en tónlistarferill Árna hófst hélt hann til Englands árið 1956, þá 17 ára aldri, og hugðist læra að fljúga, en hann var haldinn ólæknandi flugdellu. Þegar þangað kom var honum sagt að koma í sjónmælingu og í ljós kom að hann hafði ekki 100% sjón á öðru auga og að hann yrði líklega aldrei flugstjóri. Árna fannst ekki fýsilegt að verða aðstoðaflugmaður þar sem eftir væri og ákvað að fara í verslunarnám þar í landi. Eftir það sneri hann til Íslands á ný og dró fram bassan góða sem að Bjössi Bassi hafði selt fyrir skattinn. Það kom upp kafinu að ég hefði meira á að fyrir músík eftir að vera að kaupa þetta bara frá Bjössa heldur en að sita á skriftu. Getur þú sagt mér frá þessum fyrstu áriðinum sem bassaleikari á Íslandi? Já, það nú frekar stutt því að ég var frekar stutt heima á Íslandi sem slíkur. Ég var nýbúinn að kaupa bassan af Bjössa þegar ég fékk vinnu út á Keflavíkurflugvelli með hljómsveit þar og hérna spilaði svo með flestum hérna svona danshljómsveitunum heima í nokkra mánuði. Ég fór í tónlistaskólan og lærði bæði hjá Einari Vogi og hérna Edwin Köppen hétan og hérna og Jóni Sigurðssyni í bassa sem og Sigurbjörni Ingþórssyni og ég spilaði með dansljónsveitum eins og Sævari Gess og Jóni Páli og Andrési Ingólfssyni, Gunnari Reyni Sveinssyni og öðrum. Spilaði líka í jazzljónsveit sem var svona eina sinna tegundar hérna heima á þessum árum sem hét Jazz 58, þetta var árið 1958. Og það var KK eða Kristján Kristjánsson sem var hljómsveitastjóri hennar. Þetta var einhver vinstalasta hljómsveit landsins, hljómsveiti sem hann hafði, sem var KK Sextettinn. Þetta var hins vegar jazzhljómsveit sem var skipuð, held ég, 12 eða 15 manns. Aðal hljómsveiti sem ég held ég að spila með heima var hljómsveit Andrésar Ingólfssonar. Og þar voru meðlimirnir hérna Jón Páll Bjarnason og Guðjón Ingi Sigurðsson í þeirri hljómsveit, held ég, Ólafur Stefansson, píanoleikari. Að ógleymdum Þóri Roth sem býr hér í Ameríku og var trommuleikari með þessari hljómsveit líka á þessum tímabilum og söngvari. Og síðan fékk ég að spila með symfóníunni. Þeir voru að fara í ferðalag og vantaði mannskap og hérna ég fékk að fara í ferðalag með þeim. Það er sannlega verið 1958 vorið og við ferðumst allt landið og spilum þar. Þetta var nú hérna á þessu tímabili sem að þegar að Sinfóníuhljómsveit Íslands var á ferðalagi, þá var lokað öllum áfengisverslunum á landinu, held ég. Það er nokkra klukkutíma svona áður við komum á staðinn og sennilega eftir að við fórum. Svoleiðis að þetta var svolítið ævintýr út af fyrir sig. Og svo fékk ég vinnu hjá þeim að spila í Sögusinfóníunni líka með Jóni Leifs þegar hún var færð upp á sínum tíma í Þjóðleikhúsinu. Þið voru þarna ungi menn í hljómsveitinni, spiluðu með Jón Leifs. Hvernig kom hann ykkur fyrir sjónir? Já, sennilega mjög vel, en eins og stundum þetta er að ungt fólk á við hlut þá hérna, þetta var nú svolítið skrítin músík og ekki kannski ykkur hluti sem við heyrðum dagstaglega. Svoleiðis að það var nú kannski svona brosaður hverju og okkur fannst þetta voðalega skrítið margt að þessu. Þetta var nú eiginlega svona ferill minn heima. Svo endaði með ég fór til Þýskalands, enda var Bjössi Bassi, Sigurbjörn Ingþórsson, hann var þar. Og lét mjög vel af öllu því sem hann var að læra og ég endaði í Hamburg. Og fór þar í Staatliche Hochschule für Musik í Hamburg.
það voru margir úrvalsmenn á sama tíma. Viðar Alfreðsson, Máni Sigurjónsson, Egill Jónsson. Voru nú aðal svona, við vorum svona þessi aðal grúpa, við vorum svona nánustu vinir. Var þetta eingöngu klassísk nám? Já. Ég held að sér einlega, það er einlega ekki hægt að læra þetta apparat nema hérna af klassískum aðferðum. Þú hefur alltaf spilað jazz og klassíska tónlist jöfnum höndum. Það er nokkuð óvenjulegt, eða ekki? Já, ég held að sé frekar óvenjulegt. Þetta var meira svona, þetta var einkennilega þarna á þessu tímabili sem ég var að læra sem ungur maður. Þetta var nú kannski breyst svolítið mikið núna undanförnum 20 árum eitthvað fyrir þess. En þetta var á þessu tímabili frekar sjaldgæft, já. Árni kynntist konu sinni Dórett á námsárunum í Hamborg en hún er af þýsku bergi brotin og var að nema leiklist við sama háskóla. Þau felldu saman hugi og ákvaða að gifta sig er Árni lauk námi árið 1961. Ég kláraði hérna stællíki Hochschule für Musik á tveimur árum. Það er yfirleitt 4 ár á nám. En ég var alveg vitlaus, ég æfði með 10 tíma á dag og hverju minnist þetta í og gat klárað þetta á 2 árum. Og síðan fórum við heim, við giftum okkur Dórett og ég og hérna eignist náttúrulega börn eins og allir góður Íslendingar gera þegar að gifta sig. Og svo fórum við eftir til Þýskalands og þar vann ég í 4-5 ár. Árni og Dórett eignuðust son sinn Tómas árið 1962 og Árni fékk vinnu sem fyrsti bassi í Nordvestdeutsche Fílharmoni hljómsveitinni og vann einnig með hinum ýmsu djassistum í Hamborg. En hugur Árna hafði lengi staðið til Bandaríkjanna og hann hafði skrifað bréf til hins virta stjórnanda Sir John Barbirolli og spurt um möguleika á vinnu en hann stjórnaði The Houston Symphony Orchestra. Svarbréf barst um hælum að Barbirolli yrði í Berlín á vissum tímapunkti og að Árni mætti koma til hans á hótelið í áheyrnarpróf. Barbirolli bauð honum vinnu undir eins og hann hafði hlýtt á hann. Árni og fjölskylda fóru reyndar fyrst í Dublin á Írlandi þar sem Árni lék með útvarpssymfóníunni í Dublin í nokkra mánuði en hélt síðan til Bandaríkjanna árið 1964 til að leika með symfóníhljónstinni í Houston. Sir John, hann hefur verið að ansi svona miklu kalibri sem stjórnandi. Já, hann var einn af þessum síðustu stóru dirigentum að gamla skólanum. Mammoth Lakes er mikil náttúruperla og stór þáttur í lífi Árna og Dórett. Þetta er staður upp í Eastern Sierra. Þetta er einhver fallegasti skíðastaður í heiminum og sennilega ekki þekktur heim á Íslandi. Þeir eru fáir Íslandingar sem að koma hingað, þeir fara flest eftir Aspen eða Colorado og stöðar. Þetta er, hér eru svona minnstakosti 10 metrar af snjó á veturna. Hérna er líka jarðhiti. Þetta eru eldfjöll hér í allt í kring. Þetta er mjög íslenskt svona, sem að hér er hraun, heitir pottar, heitar ár. Þetta fjall, hérna Mammoth Mountain, er gamalt eldfjall. Og svo er náttúrulega mjög fjölskrúðu dýralíf hérna. Mjög fjölskrúðu, það er mikið af hérna, skógarbjörnum hér og þeir koma stundum alveg niður á húsunum. Það eru fjallaljón, það eru alls konar dátýr, alls konar líkja dátýr. Það er mikið af alls konar dýralíf hér. Það var svo mikið snjó í fyrra, þá koma birnir út úr hibernation og koma þá bara að labba nálægt húsina, allt saman bara til að finna mat. Það er nýbúin að eignast lítil birnin, en þá þeir geta ekki finna eitthvað að borða, þú veist, og þeir koma vola nálægt og við tókum marga myndur svona að þeir vorum alveg bara á altanið hjá okkur. Þannig að þetta er ykkar svona heilsulind? Já, það er það. Það heldur því líka ung. Alveg, það er alltaf eitthvað að gera og það er ekki hægt víst að vera inni og próna. Ég get ekki prófuna, en svo sendur einna ekkert nýtt. Árni fór eitt síns liðis til Bandaríkjanna árið 1964 til að ganga frá öllum hnútum í sambandi við starf sitt og Dórett kom nokkru mánuðum síðar með soninn Tómas. Yngri sonurinn Stefán fæddist svo 1966
og Árni starfaði í nokkur ár undir stjórn Barbie Róli þar til hinn síðarnefndi lét af störfum. Og þá kom í hans stöðu Andrej Previn. Og Andrej Previn spila náttúrulega jazz eins og allir vita. Og það endaði með því að hérna, við höfðum jazz trio sem við spilaðum með og spilaðum koncerta með vona slíta. En 1969 þá ferð þú til Hollywood. Já. Andrej hætti í hérna Houston 1969 og vildi fá mig með sér til þess að fara til London. En ég held að séu flestir sammála að svona spilamennskan í Hollywood sé einhver besta og sjó hærra stigi heldur en flest annað staðar eða yfirleitt annað staðar í heiminum. Og ég var alltaf forvitinn að vita hvernig ég myndi standa mig í svoleiðis samkeppni. Maður reynir náttúrulega að þegar maður er ungur reynir maður að svona keppa við þá sem maður getur keppt við á ýmsum sviðum og mér fannst þetta að vera alveg ítið allt fyrir mig hér, vegna þess að hérna hér er músíkin svo fjölbreytt og ef þú spilar alla tegundra músík þá ættir að standa betur á vígi heldur en kannski aðrir sem eru frekar takmarkaðir. Og þess vegna kaus ég að fara hingað frekar. Hvar byrjaðirðu nákvæmlega? Já, ég byrjaði á símanum held ég. Maður ringir og segir góðan daginn, ég heiti Jón Jónsson og hérna ég var góður, en nei, ég segi þetta ekki, en ég hef spilað þarna og gert þetta og eitt af fyrstu hlutuna sem ég vann að hérna var mynd sem hétt Airport. Og síðan, síðan vann ég á svona, ég vann í mannitur á mynd fyrir John Williams, það er sannlega verið svona 1969-1970. Og svo þegar þú færið eitt séns og þú stendur þig, Ameríkanarnir eru svo yndislegir með það að þeir gefa þér alltaf séns. Og ef þú stendur þig, þá færðu annan séns. Og þetta rúllaði svona svolítið og hlóð svo upp á sig í nokkur tíma og hér erum við. Dorette Egilson er fædd árið 1941 í Þýskalandi. Hún er menntuð í leiklist og með BS-gráði í kjarneðlisfræðum. Hún er leikstýrt á sviði, þjálfað leikara í skilmingum og kennt þýsku við Northridge Háskólan í Los Angeles. Your first years in the States were tough, weren't they? Mm-hmm. Yeah, it's tough coming from, you know, a relatively small country to this huge, vast country. A foreign culture, or maybe no culture at all, you know, it's just so mixed. It was very hard to make sure that you kept your own culture and your own traditions alive because you really had nobody else to help you with that. So it was tough, and Árni had to work extremely hard from the very beginning. Á þessum rúmum 30 árum hefur Árni leikið inn á yfir 1000 bíómyndir fyrir stærstu kvikmyndatónskáld Bandaríkjanna eins og til dæmis Jerry Goldsmith og John Williams. Tilraunir hans með bassan hafa vakið einlæga aðdáun tónlistarmannum allan heim, hann hefur ferðast heiminn og spilað jöfnum höndum klassíska tónlist sem og jazz. Hann kom heim á listahátíð árið 1974 ásamt Andrej Previn sem var þá orðinn heimsfrægur og Cleo Lane og vöktu þeir tónleikar mikla athygli. Ég kom til Los Angeles 1969 en Andrej og ég höfðum alltaf svona samband nokkur á milli og þegar hann var beðinn að spila jazz heim á Íslandi þá hérna vildi hann fá mig til að spila með sér og það var og úr að ég kom heim með honum 1974. Á
Árið 1975 lék hann sem sólobassisti með Sinfóníuhljómsveit Íslands undir stjórn Vladimirs Askinasi, tónlist eftir sjálfan sig, Þorkel Sigurbjörnsson og Tjáls Wittenberg. Þetta var fyrsti íslenski bassakonsertin. 1974, þá, þegar ég var heima, þá hérna komið svo að tala með hérna Þorkel og hann hérna skrifaði svo stykkið sem að hérna aðskilnaði sér stjórnaði. Árni gaf verkin út á geisladisk árið 1988 og fékk það frábæra gagnrýni um allan heim. Þegar 1980 kemur þín fyrsta soloplata út, Bassus Erectus, segðu mér frá hann. Já, þetta var svolítið undarleg plata. Hún var í hérna fusion jazz stíl sem að þótti voðalega fínt í den tíð. Ég hefði alltaf viljað gera svona öðruvísi soloplötu vegna þess að í starfi mínu þá hérna spila ég svona eins og venjulegi kontrabassarleikarar og aðri bassarleikarar. En það sem ég langið alltaf að gera er að reyna að komast út á rammanum sem hefur gerðið fyrir þetta hljóðfæri sem slíkt. Og hérna, vinur minn Bruce Broughton sem er hérna alveg sérstaklega góður kompanisti eða gott tónskáld hér í kvikmyndum. Hann tók að sér að skrifa músíkina og við gerðum þessa plötu, co-produced it. Og hérna, hann notaði rytmasveit, fulla rytmasveit, með píanóði, rafmagnsbassa, slagverki og trommum og hérna, og synthesizer. Og svo var notaði strengjasveit og blásarar líka þetta. Og hérna, sóló hljóðfæri í þessu var kontrabassi. Spilar og með boga, hérna, mikið og líka pizzicaro bassi. En þetta var hlutur sem hefur hvorki verið gerður fyrr né síðan. Það, ég held að það var aldrei verið notuð svona stór hljómsveit fyrir svoleiðis plötu áður. Og ábyggjulega ekki síðan heldur af neinum öðrum. Og ég spilaði bassan á sumum þessum lögum eiginlega eins hátt eins og hægt er að spila á kontrabassa á hans að drepa sig. Svona eins og, veist hvað, stóll er á kontrabassanum, það er svona, hérna, það er svona apparat sem heldur strengjunum uppi og sumum þessum stykkin sem við spilaðum, ég spilaði bassan alveg reynd upp bað þessum stól. Þannig að það var eiginlega varla hægt að spila neitt hærra á bassan heldur en á þessari plötu.
Skúli Sverrisson, ungur bassaleikari sem hefur getið sér gott orð með hljóðfæri sitt í New York borg og við munum fjalla í næsta þætti, hefur sterkar taugar til þessarar plötu. Þegar ég var lítill strákur heima á Íslandi þá kefti pabbi einhvern tímann, ég man ekki hvernig þessi plata kom út, Basso Erectus, sem var held í fyrsta soloplatan sarnar. En pabbi gaf mér hann í jólagjöf og ég hlustaði á hana örugglega svona eða svona 17 sinnum á dag í svona 2 mánuði. Og mér fannst alveg ótrúlegt að það var hann íslensku maður sem að hafði náð svona ótrúlegu valdi á þessu erfiða hljófæri sem kontrabassinn er. Og ekki námið það heldur hafði hann komið sér til Ameríku og gert ótrúlega hluti sem að mér fannst enginn hafa gert áður. Hann svona opnaði fyrir mig ákveðna leið, það var einhver svona seinna meir þegar ég fór að hugsa um þetta, hann raun og verið alltaf svona aftast í huganum að það er einhver leið til að komast eitthvað áfram, það er alltaf að spila annars staðar heldur en kannski heim á Íslandi. Þannig það hefur stöðugt verið innblástur fyrir mig að vita af Árna og hlusta á hans tónlist í gegnum árin. Og hann hefur raun og verið svona eiginlega svona þjóðsagnapersóna í mínum huga frekar en venjulegur maður. Vinnar minn Bruce Broughton sem að skrifaði einmitt þessa plötu sem að skrifaði Bassus Erectus plötuna. Við sátum að sumbli eitt kvöldið og hann sagði við mig að ég vil að þú var að skrifa músík af ykkur alvöru og ég var nú ekki dóflega að trúa þar á þetta og hann sagðist að lofa mér því að hann skyldi kenna mér það sem hann geti. Og ég veit ekki hvað þetta var nú hérna áfengisbrjálaði eitthvað annað, en minnst að hversu það var þau búið þessu ég fór að skrifa og fann að vera dundið að veita síðan þá. Árið 1985 gaf Árni út aðra sóloplötu sem heitir Fascinating Voyage. Með honum á henni var engin annar en Ray Brown bassaleikari ásamt Pete Jolly á piano og Jimmy Smith á trommur. Platan hlaut mjög góða gagnrýni og var valin jazzplata vikunar í The New York Times. Þessi plata var fyrst og fremst jazzplata sem slík og notaði hérna traditional jazz rytmasveit. Það sem var óvanlegt við þessa plötu var það að ég spilaði eiginlega alla plötuna með boga og mest að því var spilað mjög hátt á bassan og hérna náttúrulega er kontrabassi engin saxofón og það er hægt að gera hluti á saxofón sem ekki er hægt að gera á bassa, en það er líka hægt að gera ýmsa hluti á kontrabassa sem ekki er hægt að gera á saxofón. Og þetta var eins og fyrsta platan, þetta var tilraunaplata, hafði enginn gert svona lagað áður. Það var enginn gert þetta svona lagað síðan, kannski er góð ástæð fyrir því líka, ég veit það ekki. Ég spilaði Sáða mín Sigrún á þessari plötu líka, eftir Emil Thoroddsen sem hefur verið mitt uppáhaldslag í mörg ár. Og svo eitt lag eftir mig og hitt voru svona standardar, jazz standardar. Það er mikil dramatík í þinni tónlist, ertu dramatískur í eðliðinu? Ég held að það er kannski þetta íslenska, ég held að Íslendingar séu yfirleitt mjög dramatískt fólk. Ég held að það sé okkar eðli að vera það. Við erum skapmikið fólk. Já, og dramatískt ábyggilega.
það er líka annað, mér finnst hljómlist það er svona það verður að vera tilfinning í tónlist til þess að ég líki við hana. Ef það er engin tilfinning í hérna í hljómlist finnst mér hún voðalega tóm og leiðinleg. Tónlist Árna hefur tekið mikilli stefnubreytingu og árið 1995 kom út geisladiskurinn Chamber Music sem er eins konar nútíma klassík. Árni samti og útsetti lögin og hefur hljómsveitin á diskurinn þegar hlotið góðar viðtökur, bæði hér heima sem og í Los Angeles. Eins og í allri tónlist eftir Árna er frumleikin ráðandi í þessari tónlist. Ég byrjaði að skrifa strengja kvintet, þar að segja strengja kvartet með kontrabassa. Og hérna... Og við spilum þetta í gegn, vinir mínu og ég, og þetta var bara ekki eins slæmt eins og ég held að vera. Og hérna, ég var svona nógu ánægð með það að mér dætti hug að skrifa meira og hérna, og prófa mig áfram. Ég skrifaði þrjú verk, ég skrifaði hérna tvo strengja kvintetta og eitt strengja kvartet. Og við tókum þetta upp og það voru allir voða ánægði með það líka. Svoleiðis að ég ákvaði að gera plötu og skrifa þá tvö verk. Lengra verka sem er á þessari plötu sem heitir hérna Contemplation og svo annað verk sem heitir Why sem er einlega svona cello solo verk. Það er strengja kvartet með cello solo. En Árni gerir fleira en að spila og semja tónlist. Dóri, segðu mig frá þessari myndlir sem Árni hefur verið að stunda. Já. Stundum þá líður honum, kannski er hann að hugsa um eitthvað eða eitthvað að trufla honum eða hann er alveg óbáslega aður. Það geta verið bara einhversta svona emotion. En þá bara byrja hann að mála. Og mér finnst það að vera opbúslega skemmtilegt að ég get aldrei gerði svoleiðis út af því að hann hefur sko vissu emotion í höfuð hjá honum og það kemur alltaf út.
Þetta er eina sami hluturinn, músík og myndlist og ábyggilega leiklist og annað hlut, þó að músíkin sé kannski meira abstrakt heldur en hinnar listategundirnar. En það eru litir í músík og það er músík í litum. Það eru tilfinningar í músík, það eru tilfinningar í litum og myndum. Það er eitthvað ólega yndisleg tilfinning að leika sér með hérna olíumálningu. Þú setur þetta á lérættið, það skeður eitthvað, það er alveg hérna bara, það er eins og hérna töfrar, þetta fer í hendurnar á þér og þú lítur át og sér heyrðu. Þetta lítur alveg eins og ég sá þetta þegar ég sá þetta fyrir mér þegar ég byrja á þessu. Það er voðalega skemmtilega, voðalega gaman þessu. Ég verð að taka það fram að sem Íslendingur kannski, þá hef ég haft að, ég þurfti að hérna að passa mig á því að taka mig ekki kannski of alvarlegan. Við höfum þetta frá barnesku held ég. Íslenska þjóðina, við tökum okkur sjálfur voðalega alvarlega. Núna seinni árum er ég farin að kynnast Árna sem tónskáldi og það hefur verið frábær reynsla að kynnast þeirri rödd sem hann hefur skapað sem tónskáld, sem að mér finnst mjög sérstök. Og hann hefur náttúrulega unnið með frábæran hljómsveitarstjórum og mikið af tónskáldum í Hollywood sem að eru mörg hver alveg frábær. Þannig ég held að hann hafi alveg mjög sérstakan bakgrunn sem tónskáld. Árni er náttúrulega búinn að starfa í öll þessi ár sem fyrsti bassaleikari í öllum stærstu Hollywood bíómyndum sem hafa verið framleiddar núna síðastliðin 30 ár. Og sem er náttúrulega ótrúlega vinna og ótrúlega afrek. Og núna virðist hann alltaf einblýna meira á tónsmíðar. Þannig að það er eitthvað sem við getum öll hlakkað til. Þú ert á vissum tímamótum í þinni tónlist, er það ekki? Jú, ég er nú að verða gamal menni held ég þegar að koma að þessu. Ég er á tímamótum bæði með mína tónlist og líka það sem ég vil leggja mest áhersla á. Ég hef verið bassaleikari í fjölda mörg ár, 40 ár eitthvað fólis og það er kannski tími til þess að breyta svolítið til og skrifa svolítið meira og spila minna. Thank you.
Hvað langaði mest til að gera í framtíðin? Eða miklum tíma við, með konunni minni. Ferðast. Skrifa svolítið músík og hérna, spila svolítið á kontrabassa. Búa sem víðast. Okkur langar ólega mikið til að ferðast mikið Ísland. Við hefum ekki haft tækifæri til að sjá mikið af landinu eða vera þar í hérna neitt tíma í þessum 35 árum sem við erum ekki gift. Og hérna, jú, það er eiginlega allt sem að fyrir mér vakir.